Gedi nilitum arni along taitum than bom lo lake case kidoke nilipan case 280/21 lake police atum a case pilo tuning September in koira porni nilipan aman non ningkan isi ra ciklojon nilo no anda nilipan nang arrest to tedet lo aman nili lar ang tong ing tiapan thang nang je podun dia bang alang lige hadak ni tum la kache song hota nang dudun dia bang si alang lipan si arrest turong lo ange arrest turong lo la ta ni tum hana nong ki juno ke la hello ka arrest turong mat police atum da la pan question se de investigation da vedet lo charge sheet da vedet lo FIR da vedet lo amat jail beng da mamat jail ar luke abinong ke beng det lo te adak e han an o poisa ke thon dam puge lage mathaun e lam lage thon nam long li la son ke seta pape thon dam ret la pen hala dak domesen ang deng si pape dolo la puyo ay ni tum chini lo la ko pilo ke vi la ke ang tong ing tipen anut ka neli long chot ka lilo neli tom kaduet ang bong pen ni tom ban kapachi bohong ra la APHC ka pe phukya phansi la ke chini lord me la ke bongo sena RSS la pen BJP tum chelang bet si la so kam ege claim ang ni tum ninge oi ga la po hello hang bag be ka arrest po mat domisen adim si pape dolo jata mesen lo abinong e permission nangji ke tongdam permission ata nang ne pulo anke kivi thua bangke lak alang litum kivi chena nam enisika arrest re lake ke mesen adim bidam anke rat asodom bhan nilitum ka chong thui je plang det lo athema rat atung chini ne der mat poisa da nang pidun waret lo hala han jor chot bang pharo arnisi pharoi sita long le bang ta sikain koi nang ipidun lake ka chong thui lo ke di APHLC tum si ka chong thui je plang det lo la sinili tum ninge oil la dak hello kopilo APHLC tum la misa ka pachu be kam ke claim nai ni tum kai ta APHLC ga hok se claim nai pu bom lo non ga hok he je plang thu det lo thang bak BPC di jail che dam nang de si thap dam bor isi alang li ta che kroi dun det lo ni go son ni alang li phan ni tum pulo ju August thom kebra stir ni meeting do etsi alang li phan ni tum choning ri et lo je nang rat apa atum pan thanon je lak en kis kali ni phan nang arrest thaparet la pen phan duk neng hoi beret police atum BJP atum pura punot bongo sena RSS tum pura punot bom alang li tapu pedet la puyo non ki chok chia bangke la masinil tum kado ita ning oi rui lo la bangke la puyo alam bange athema non ke alang li phan si poisa tapilo nilitum APHLC account long e bangwe Google salong si alang li men pen la pen sipson han sia men pen si poisa ke dam lap lo nilitum long wang be nitum account lo seta rat ke mathapo nilitum si poisa ta long lo pusi mathapo non nge thang bak be ka pachu be la puyo la si son ka pachu be la pen ka chong thui ke rat ta tum hang nang ni pupu an nilitum ke kaning jet det api aku ceplang thu det abang ni tum ning oi lo la bang ke cebohong he bangge la ke nili than bon po he sita me cebohong he non sita me nili che the dotti ke bangke APHLC nili joine pen ke hini ke thom do koi po bangala ke cheman melo lage bisaralam songlong nili phanjong sa kenang ave protang te la bang nili do thu joi la pen rara tum nili phana kenang dotti ke nili doji la pen rara kenang hi ke hini ke thom padonu bole kenang akanang gali lasi nili rat kupi maning ke hang la so teng si doi lasi nili joine pen song hini ke thom doi po bangala ke sining pir theru de tik la so apu thaga la ke paman long le la esi lo la pen ni tumang bong ache bohong doma ave ma polam bang ta la than ponang kokpo la bangke ni tum mai meeting na nona dam ra pet bom lo ka che bohong pulutang te isi vera hong jai long ingi ra pet ke uni dei la ke bang penan so tum ni ke hem chingki ke set kecho ke dun che hang he set la anan ke di la si non ni tum ko son sen de isi vera hong jai long pini ni ra pet lon te lasi dak piniar ni dak karbiang long orlo hur ke chodut jai kathara pen ang tong ti ang bong lam che tonte ka che bohong po lam bangala ke hokali pusini lihin ben ke rar phan ke than pon paklar pon lo